Ju ju, mui Madhumita Chakma, Mizoramot hoyek bojor dhuri Myanmar aro Chittagong Hill Tracts, Bangladesh-ottun hajar hajar refugees poran bajebatte Mizoramot de etton. Mizoramot refugee bisoy lonei recently ekkan guruttopurno development oye. E seno bisoy lonei ecche report-an. May majo 15 tarigot Mizoram sorkare Home Department-ot ekkan order nigileye. Tuichawng Assembly Constituency-r MLA aro CEM, CADC Dangu Rasik Mohan Chakmare High Level Committee for Bangladesh and Myanmar Refugees Board member hisebe include gora oye. Ei High Level Committee bo 28 tarik March-ot 2024-ot reconstitute gora oye. Committee bo ham olode Myanmar aro Bangladesh-ottun je refugee gun Mizoramot etton, tarar entry, tara thebar, hebar bebosta aro onno bisoy loinei sana. 2021-ottun dhuri hajar hajar refugees Myanmar aro Bangladesh-ottun Mizoramot soron loyon di, tara dejot juddo soler hine. Hoyek din akkoi May majo 31 tarik 2024-ot 173 Bom refugees Chittagong Hill Tracts Bangladesh-ottun Lawngtlai district-or Moitleng adamot soron loyon di. Tara de ejana karon olode Bangladesh Army aro Kuki Chin National Army-r moddhe juddo. Bortomane 1500 ugure refugees Chittagong Hill Tracts-ottun Mizoramot agon di. Myanmar-ottun February majot 2021-ottun dhuri prai 35,000 refugees Mizoramot de ejjon. Tara Mizoramor 11 bo district-ot agon. Je refugee gun Myanmar aro Chittagong Hill Tracts-ottun Mizoramot de ejjon, tara Greater Kuki Chin Zo Risottun belong goron. Of course, je manuchun tara nijo dejottun prosecute gora hene de epadon poran bajebatte, tarare soron dena ekkan important step. Kintu documentation goranayo dorkar. Tara hono hissu implications age nahi? Judi jigun ejjon, sigune judi firi jei no paron de oi tara dejot, sen ekkan sebar bisoy. Chakma Reporter loge juri theyo. Ju ju, paturu turu.